Agunyɔgbogã Presbyteria Nyanyui Hame ŋuti nya tso ƒe 1485 va se ɖe ƒe 1885 nɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ gbe gbe sia gbe. Axa blatɔ̃ vɔ adrelia. Le ƒe 1882 ƒe dasiami me alo August, August me la, Agbeyeye tsɔ eƒe hawo wɔ agba alo disk siwo amewo ƒle heƒona na wo ɖokui alo le wɔna aɖewo wɔɣi. Wowɔ agbawo le agbawɔƒe si woyɔna be Le Mono la. Aƒetɔ Simon Tsalevo Alɔmaɖu nɔ ŋgɔ na wo le esia wɔwɔ me. Togo radio kple television ƒoa agbeyeye ƒe hawo edziedzi. Ha tsɔ dzo kple agbe ʋuʋu hamea kple dukɔa. Gake gbɔdzɔgbɔdzɔ va ɖo eme. Ke esi ame aɖewo kpɔe be magba o ta, wodze agbagba gafɔe ɖe te le ƒe 1892 me eye wòxɔ ŋkɔ azɔ be Agbe Yeye Lɔlɔ̃ Nyo. Habɔbɔa ƒe kplɔla gbãtɔwoe nye Godwin Agbozo, Kofi Alphonse Fiabi, Alice Biaku, Celestine Foli kple Felicia Fiabi. Nuŋlɔla gbãtɔwoe nye Kɔku Dzapetia kple John Abotsi. Ame siwo nye megbeme alo kpo na habɔbɔa nye Kɔku Biaku, Lucia Amedzenu, Ansgar Klu kple Victor Ahadzi. Tso ƒe 1888 evelia ƒe ɖɔɖɔɖo dzi la, Agbee Lɔlɔ̃ Nyo ƒe kplɔla aɖewoe nye Kofi Simon Adzalo, zimenɔla, Atu Akpabli, zimenɔla kpeɖeŋutɔ, Afi Adzamani, zimenɔla kpeɖeŋutɔ, Desire Alɔmaɖu, nuŋlɔla, Atu Adzɔgu, nuŋlɔla kpeɖeŋutɔ, Kuma Numadi, nufiala, Kɔmi Dokla, nufiala. E. Ŋutifafa. Woɖo habɔbɔ sia le ƒe 1890 me eye woɖee fia hamea le Masa alo Yuni etɔ̃lia gbe le Katekist Kɔmi Dake ƒe anyinɔɣi. Eƒe taɖodzinuwo wɔ ɖeka kple agbeyeye tɔ tɔwo. Esiwo ƒe vevitɔ ɖekae nye ɖekakpuiwo kple ɖetugbuiwo ƒe gomekpɔkpɔ le mawusubɔsubɔ me. Ale woyɔnɛ wòdzia ha le sɔleme, ha siwo ŋu woƒoa ʋu kple asikpe ɖo eye hã ƒe ŋkɔ ha ƒe ŋkɔ de du eye wokpenɛ yia kuteƒewo kple ŋkekenyuiɖuƒewo le duta. Nenema ke wova yi ɖo habɔbɔa ƒomevi ɖe du aɖewo me abe Kebokpeta, Game Lɔmnava kple Kpime Hlɔ̃ma ene. Etsɔ eƒe ha kple ʋugbe viviawo wɔ kasete eye woƒoa wo le radio kple television dzi. Ŋutifafa habɔbɔ ƒe kplɔlawoe nye Kɔmi Mawuli Tse, zimenɔla, Kɔmi Samuel Dzɔgbelɔku, nufiala, nuŋlɔlagã, Kɔku Ansgar Klu nye megbeme. Sukuvi hadziha E. Sukuvi hadziha nye hadziha si dzɔ le Presbyteria Nyanyuiha me Franse sukua me le ƒe 1894 me. Nufialawo Kofi Mɔnyo kple Kɔmi Kɔdzo Amegã a Nufialawo Kofi Mɔnyo kple Kɔmi Hotɔwo kua nye ame siwo do susua ɖa eye sukua dzikpɔla Aƒetɔ Kɔdzo Amegã da asi ɖe edzi. Nufiala bubuwo kple kpe ɖe wo ŋu eye wolé hadziha sia ɖe te. Woawoe nye Ayisa Delali, Esi Gameda, Kɔdzo Dutsonu kple Kɔku Mayeden. Hafialawoe nye Kofi Adzovɔ kple Anani Adi, ame siwo fia ha vivi kple ha veviwo. Sukuviwo tsɔ moveviɖoɖo srɔ̃ srɔ̃a hawo woe hedzina nyuie le sɔleme kple teƒe sia teƒe si wohiã le ko la wòhiã le ko la. Esi hehe nyawo dudɔnu esi hehe nyawo dudɔnunɔla si nɔ anyi ɣemaɣi Aƒetɔ Kɔmla Agbetiafa ɖi tsa va eye wòse hadzihaa ƒe hawo la, edo dzidzɔ nɛ ale gbegbe eya ta wòdo ŋugbe be yeakpe ɖe eŋuti. Etsɔe wɔ kpɔɖeŋu na sukuwo le Togoa hebia be woaɖo etɔgbi le sukuawo me. Le ƒe akpe ɖeka alafa asieke bla enyi vɔ atɔ̃lia me la, wokpee yi wokpee yi hadzidzi hoʋiʋli teƒe le Kpalime, afi si wòyi ɖaɖu dzi le. Dada Akɔfala Grunitzky kpee yi Lome, afi si wòyi ɖa woyi ɖade sɔleme kple Nyekɔnakpɔe Nyanyui Hamea le ƒe akpe ɖeka alafa asieke blaenyi vɔ adelia me. Nenema ke woyi ɖade sɔleme kple Agɔtime Aƒegãme Nyanyui Hame le ƒe akpe ɖeka alafa asieke blaenyi vɔ adrelia me. Le ƒe akpe ɖeka alafa asieke blaasieke vɔ ɖekɛlia me la, ele gbãtɔ le hadzidzi hoʋiʋli wɔna si wowɔ na Kloto sukuvi hadziha ewo la me. Kloto míaɖe eme be kloto sia nye agu kloto fifitɔ kple danyi nutomewo ƒe ƒuƒoƒo. Radio kple television hã va le woƒe hawo va lé woƒe hawo heƒona. Togo Nyanyui Hame ƒe tatɔwo hã va wɔ susu be yewoaɖo sukuvi hadziha sia ɖe Germany abe ale si hadziha dɔgbedea yina ene. Nu si fia be hame la hã kpɔ ŋudzedze le eŋu gake mete ŋu va dze edzi be woaɖoe ɖa o. Le ƒe akpe ɖeka alafa asieke blaasieke vɔ enelia me la, sukuvi hadziha la tɔ awu ʋlaya abe hadziha gã ene negbe ɖeko menye avɔ yibɔ wotsɔ tɔe o. Enye avɔ aŋutiɖiɖi. eye wonyana wònyana kpɔna ŋutɔ ne wodoe. Fe didi yeye. Esi Osɔfo amegbɔ na kelili ɖevi ɖeviwo zi gbãtɔ le dame alo Mai wuiadrelia le ƒe akpe ɖeka alafa asieke blaasieke vɔ evelia vɔ megbe la, Eɖoe be ɖeviawo naƒo ƒu anye hadziha be woate ŋu anɔ sɔleme dem. Kɔnfirmatio xɔla siawo ƒe ƒuƒoƒoa wona ŋkɔ be Didi Yeye. Wonye ame blaene vɔ ɖekɛ le gɔmedzedzea me. Wova ɖo kplɔlawo na wo ɖokui le dzove alo Januar etɔ̃lia le ƒe akpe ɖeka alafa asieke blaasieke vɔ etɔ̃lia gbe. Woawoe nye zimenɔlawo Gabriel Deke kple Mawuli Adzɔlolo, nuŋlɔlawo Kafui Akɔli kple Kɔdzo Dzapetsia, gadzikpɔlawo Yawo Dutsonu kple Esi Nɔmenyo, gakɔnta metolawo metola Sena Dayi. Ɖoɖodzikpɔlawo Vinyo Dagba kple Kɔsi Adzini. Hafiala Didier Bobolike Ʋɔka. Eva eme be zimenɔla gbãtɔ Gabriel Deke va ku eye hamevi aɖewo de megbe. Eya ta wogbugbɔ kplɔla yeyewo tia ale. Zimenɔlawo Sena Dayi kple Mawuli Adzɔgu. Nuŋlɔlawo, Vinyo, Denyigba kple Vaida Fiadzi. Gadzikpɔla Esi Nɔmenyo, ɖoɖodzikpɔlawo Kɔku Agboyi kple Esi Tunyo. Aɖaŋuɖolawo Kɔku Ɖogba kple Kɔmla Gbɔtso. Hafialawo Didie Kɔmi Bobolieke Ʋɔka kple Yawo Xɔmi Akpabli. Kɔmie ma lo, kɔmi akpabli. Atidalawo, Kɔdzo Vinyo Denyigba kple Esi Tunyo. Fe. Titina Hadziha. Titina Hadziha nye ameha sue aɖe ƒe ƒuƒoƒo. Wode ame wuieve siwo ƒe hafialawoe nye Dada Lucia Amedzenu, Felicia Fiabi kple Elizabeth Akuyo Nyatɔleagbe. Woɖo ha sia le Osɔfo Amegbɔ ƒe anyinɔɣi. Ge. Kpekuha. Kpekuha le Nyɔgbo Agbetsikɔ hamea me. Eya hã nye kadede si le Togo Presbyteria Nyanyui hamea kple Germany kpekuhawo dome ƒe kutsetse dometɔ ɖeka. Wokua kpẽawo tsɔ kplɔa sɔleme le kwasiɖa ɖe sia ɖe gbe eye le kuteƒewo hã he gbedodoɖa habɔbɔ. Woɖo gbedodoɖa habɔbɔ le hamea me le katekist Mawu ƒe ɖake ƒe anyinɔɣi. Abe ale si Togo Presbyterian Nyanyui Hamea ɖoe be woawɔe le hame ɖe sia ɖe me ene. Le gɔmedzedzea me, eya nye eya kple gbedodoɖa habɔbɔ si le Nyɔgbodzidzɔ le hamea me la doa go hewɔa gbedodoɖa kple gbedzinusɔsrɔ̃wo ɖekae. Ke esi Nyɔgbo Agbetsikɔ hamea xɔ osɔfo la, osɔfoa zu ekplɔla. Yo, míasee ɖe fiya na mi nɔvi vevi nyaselawo. Enye exlẽla TSI plus 228.